Библиотекӑра ГТО нормисене пурнӑҫларӗҫ. Паллах, ҫакӑ вулавӑшра 3 ҫухрӑм чупнине, турник ҫинче туртӑннине пӗлтермест. Ҫӗнӗлӗх наци библиотекинче иртнӗ «Библиокаҫ» акцин пӗр пайӗ пулчӗ. Унта хутшӑнакансем хӑвӑрт вулассипе иртекен чемпионатра вӑй виҫрӗҫ, тӗрлӗ лаптӑкпа паллашрӗҫ, управӑшсенче пулса курчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ытти чух библиотекӑра шавлама, чупма юрамасть пулсан, библиокаҫра йӑлана кӗнӗ йӗркене пӑрахӑҫларӗҫ. Вулав ҫуртӗнче иртнӗ ӑмӑртура ушкӑнсем тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫласа тупӑшрӗҫ. Ҫавна май лабиринтсенче ҫул шырама, библиотекӑн пусма картлашкисемпе ҫӳлелле-аялалла чупма тиврӗ. Эпир наци библиотекинче ӗҫлекенсем тӑваттӑмӗш хут хутшӑнатпӑр ҫак Раҫҫей акцине. Мӗншӗн хутшӑнатпӑр-ха? Мӗне кирлӗ ҫак библиокаҫ тесе ыйтма пултараҫҫӗ. Ҫак каҫпа эпир пурне те хулара пурӑнакансене, республикӑра пурӑнакансене библиотекӑна ҫӳрӗр, ан хӑрӑр, эпир сире валли яланах алӑксене уҫса хуратпӑр. Ирхине-и, кӑнтӑрла-и, каҫхине-и, ҫакна каласшӑн. Тата мӗншӗн алӑк уҫни кӑна мар, библиотекӑра питӗ пуян фондсем, кӗнеке, журнал, дисксем. Килӗр тархасшӑн, усӑ курӑр вӗсемпеле. Писательсен, поэтсен кӗнекисене вулӑр, усӑ курӑр. Вӑл кӗнекесем сире валли. Вулакансене кӑсӑклантарас тесе ҫулсерен хӑнӑхтарусене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул уяв каҫне 1500 ытла ҫын килнӗ. Кӑҫал вара кӗтмен ҫӗртен юр ҫуса лартнӑран акцие йӗркелекенсем ҫын сахал пуласран хӑранӑ. Ҫавах та халӑх пӗлтӗрхинчен кая мар пуҫтарӑннӑ. Кунта тӗлпулусем, тӗрлӗ улахсем, ача-пӑчаран пуҫласа ваттисем таранах пурин валли те интереслӗ мероприятисем шутласа тупрӑмӑр. Итлесе ларччӑр кӑна тесе мар, хӑйсем хутшӑнччӑр тесе. Ҫавӑнпа та эпир паян ГТО комплексне партаратпӑр хамӑр вулакансене. Хӑнасем ӑс-тӑн енӗпе сӑмах йӗтрине ывӑтассипе тупӑшрӗҫ. Пурӗ 20 лаптӑк йышӑнчӗ вӗсене. Мӗн, ӑҫта, хӑҫан турнирта 25 команда пулчӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем уяв каҫӗчченех интернетра регистрациленсе хатӗрленме тытӑннӑ. Каҫра кӗнекесен управӑшӗнче экскурси иртрӗ. Куракансем мобильлӗ ҫӳллӗксемпе кӗнеке куҫармалли телелифтсемпе паллашрӗҫ. Акцие пӗрремӗш хут муниципалитетӑн оркестрӗ хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Ирина Ромадова, Михаил Солин.